Ite hottí hotá ekkán hoóilo, 5000 Malaysiattún de ki nam hoó, manúic Meulenge gosí loibó. Aile hotábattára óiye. Cúdu hotá zehón hoóiye, Mog edde Bormaye cúru goijjé, gan luwa edde no luwa. Te Ruáingga ókkol zitara asé, hítara torjuma gorá edde fúnar kamot lagi. Nengen dhaka honó mikkáttú honó endilla hoódde noó ya, beci ya. Zar zar plan loi tete goródde, Amerika boicón Amerika, Cainar boicón Caina. Kúbiya babe dargín tereze dófa dedde bútore, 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 bútore. Keén goille gom óibo, keén goille gom óibo. Ite hoódde endilla rasta loi gele gom óibo, ute hoódde endilla rasta loi gele gom óibo. Ruáinggar bóle eén óiye, Ruáingga endilla, zar zar boicón tete kissú kissú gorédde ya. Hínoré hámica goré de ham, hín hín ham gorí honó ham no fura. Hamoré ham thík goille ham goré de. Ar noóile hí ham gorí, ete bel golibo de ham tái dibo goi. Te ehón Anuar Ibrahime ze hotá ekkán hoil, hí hotá anor duara Bormar social media zibá asé, Bormattú ziín hotábattára hoóiya asé, hítara de Ruáinggattú zítara hotábattára hoóiya de fúniya asé, ítarar bútore ehón behézabezi solodde, ziínor karone añára fúnit farir. Alhamdulillah. Etolla hoitó saidde, Malaysiaye ki hotá án hoóilo, ziyánor zoriya aijja bout dinor macállah solodde. Mogor midiyattú endilla hoór, Borma midiyattú endilla hoór, Mogor midiyattú endilla hoór, Borma midiyattú endilla hoór, kiyó helaf hoór, kiyó muafek hoór. Ei se kahani solodde ya. Khair, cúkuran, jazakumullah khair. As-sabru miftahul faraj. As-sabru miftahul jannah. Bout kissú asé ya. Dua goró, khair óibo incállah. Hoil fezar no faille no goríba deri. Faille ekka harahari maramari bon goríba deri báiye báiye. Tobe yián mone raikkó, buk laile magile dua bad de, dua horat de. Ar háwai hókumot ibáye gorédde ki, ibáye gorí faijjé de ki, idabotor mazé kissú óiye no. Duiyan. Dusra nombor, tesara nomboror mazé háwai hókumote Rakhain Zobbongore support gore. Iín age age tuáñra añáráre buzái diyé de, añára fúinni, añára hoi faijjí. Tuáñra Nengore support gore. Tuáñra Neng tar party. Ítara ye honódin Ruáingga mane de yián dehá no zar, Ruáinggare manibo hoór diyo fúna no zar. Ruáingga hoó de ibá añárar decór nai, ódore Min Aung Hlaing gan diba ga, tará ye híba ga de. Tóile háwai hókumot hoó de híba Tuáñra Nengor partyre fosón goille. Te ehón Ruáingga hoó de ibá dec hísabe loi eder háwai hókumote ham gorér, gorí zar, goríbo, ICJ, ICC eng hoó de, hotá hín ki luwa zaibo, no zaibo? Sair nombor, háwai hókumote zodi Ruáinggare gom fadde óile, te Ruáinggar uggúa tonzim zibá asé, híbar babote kissú no hoá hoór, zibá Arkanor bútore mehénnot gorér híbar hotá hoóidde tonzim hoilé. Ar noóile tonzim to beci urat fore. Ratiya gúm zide lungi zari boi nirabor hoó de endilla óiye, feza foza base dibo, endilla óiye. Ruáingga tonzim. Na hín no, zibá decór bútore ham gorér, híba zikir askaror babote tar kissú hotábattára hoór de, tor de háwai hókumote asé né? Nai. Ar háwai hókumotor loge zítara mili zuli hotábattára hoór, hítara ye honó híbar fokké honódin gan gaiyé de asé né? Nai. Tóile ehón ítara Ruáinggare support gore, Ruáinggare eén goribo, Ruáinggar fokké ham gori zaibo, zar, iín kissú luwa za né? No za. Fañs nombor, háwai hókumot hoó de íba NUG hókumot hoór. NUG hókumot hoó de íba NLD hókumot héen hoór. NLD hókumotor namoré bodolli di NUG nam di háwai hókumot ói, hítara decóttu baáre wareng thúki diyé de, kunú wareng óiye de manúic. Hítara háwai hókumot banai de, nam diyé de háwai hókumot héen hoór. Otóso híba óilde NLD, zibá NUG hoór. Tóile añáráre genocide, main genocide óiye dé, doñr genocide óiye dé, doñr zulum óiye dé, íba koóñtte NLD government or time ot noó néki? Óito. Zodi ódde óile, te NLD ye héñtte buzí no fare dé néki, Rohingya hoóde íba dec icca ói né no? Yá buzedde néki dec háre baade, zeén kiyó kissú sóñr goillé goi, kissú dhak ói foijjé, kissú mari félaiyé, kissú gola raikké, yá buzedde néki Rohingya hoóde íba dec icca dé híyan, ítara híyan no buzé. Ar Rohingya tammáin zibá asé, híba Bormar mazé súcere, anare, súcere, buddí bolla kudún maincé jan diyé, ar kudún Rohingya súcer fokké gan gaiyé. Ín NUG party zibá hoór híba NLD party ódde óile hítara no zane, hín no buzé. Yá ehón ki hoódde hín? Ín to añárattú to hanottú no gole yá. Ín mor híyal mozin kissú saá gawa háiya de zendilla gom mare, añárattú hono ham no táile erá ekkanor mazé boiyé de wa, saá gawa loi ziyé de boiyé de hudú gopsop maribo. Tóile eggúa matá kolam ekká eggúa majjar ujja tákile dakile híte aiyé. Te aile teye ki hoór, añárar fokké ziyán teye gawa. Otóco hono te añárar muhálef noó yá, de muwafek noó. Nauzubillah. Honodin muwafek noó. Kintu zehón diyé, erehón añára fañs zone boiccí de, erehón fañs zone hono muajja de noó yá. Ekzon loke sina muna hísabe, koi hísabe, ite laze corome aiccé. Te boiccí de hono hotábattá óiye, tar muwafek noó de óile muwafek buli te holla wala aiccé. Kintu ite zindigit añárar muwafek honodin hotá noó hoó. Yá, yá, héndilla dikká lagaidde mottún. Ehóno NUG edde añára daidó zira zita aló boi gopsop marede, hotábattá hoódde re, saá gawa hái, tui uti ekká holla wala ari de, dikká fon de. Ere hono hamot de no. Zulum goijjé diye NLD ye, zulum goijjé diye NUG ye. NUG híba zodi NLD partir manúic ódde óile, tóile guri gari eggúa, tóile eggúa ódde óile, añára zulum háiye de, genocide háiye de NLD time ot. Ítara yá buzedde néki, Rohingyar ham goríbo, Rohingyar mani loibo, en goredde, dec háre baade, Mog ye hoódde ki, añára ki nam hoó, Rakhine State hoódde añára hókumot goijjum. NUG ye hoódde ki, Rakhine State tuáñra hókumot goródde óile añára tuáñrar mani support gorí. Kiyá? Zar zar dósa tete tulédde uá. NLD loi party ye zehón military party loge atkiyai no fare dá foijje, te ezake Mog bagi zehón uicce, military loi lorai gorer, fan fan gorer, Rohingyar fun maijje, te utattú kúb gom lager uá. Ke maro hoóde yá, maro. Ke añára tuáñrare gom pai. Kare tuáñra nengor party re hono gom badde, NUG ye. Otóco NLD ye gom badde. Sóiya. Kiyán gom fon mane ki, Bormare mari tuáñra Rakhine State alok ói zagói hén hoódde NUG ye. Hotá gom gorí buzá foredde. Tar mikkáttú edde NUG ye hoóde, añára hoóde PDF hoóde, CRPH hoóde banai diye hoóde, folana hoóde, ya, military re maribólla, dec kobza goríbolla. Tui kobza gorí ki goittí? Ki kobza goittí? Asóle deccanore bai tukura goijjós, ki nam hoó, Arkanore de Rakhine State banai dibolla buli Mogore fokke support dor, NUG ye. Ira hotte tui mariya de Borma loi boi táibolla de kucíc goródde eri. Tui Borma military to kom se kom híyan no gorér to. Dec ziyán ar ziyán kamel táibolla gorédde. Híyan Arkan ók, híyan Rakhine State ók, híyan ziyó ók. Hono ekkán suba alok óito no diyum military government e. Zi party aibo ók mari duraiyum. Tóile hísabe military bala. Íte de dec beggúnore ek kuáre rakíto saádde. Ar NUG ye saádde to tar kente alok kómota loibolla. Kintu kómota to ai faitto no, kiyamot binne ai faitto no. Gal maille ki óibo, háwar fore guli maille hoi, biya ki nam hoó, ki guli fose ne? No fose. Te tóile hotá ekka, añára gín ekka buzí sai de mastor sáb. NUG uda hote Mogore support gore, hén kor, to Mogore support gore mane Rakhine State alok don. To hí Moge de Rohingyare no mane, zendilla Min Aung Hlaing e no mane. Abar India e hoódde Rohingyare hoódde NUG e hoódde ehón maner, support gorer, tara ki asé ami fiyo goribo, hén kor, mumike kam gori dibo, ICJ, ICC de hén kor. To ín gudun ki de? Ín gudun kendilla cak mikka hálla. Ín gira ín kono faibo de. Etolla hoódde budur barir lamat. Zar lari doro, ítar kam ói zaiyé de. Lari doro no hono kam no. Mairore bute doro. Eén kessú noó, Zaddal Boiccán tete boi boi, gawa cák hái hái pansíki hádde boi.